A' cuideachadh. 'S e Dihaoine a bh' ann, bha Mamaidh, Mìcheal agus Eilidh aig an taigh. Bha Mamaidh a' cur pàipear air an rùm aig Mìcheal. Bha Mìcheal agus Eilidh ag iarraidh cuideachadh. "Am faod mise cuideachadh?" thuirt Mìcheal. "Faodaidh," thuirt Mamaidh. "Am faod mise cuideachadh?" thuirt Eilidh. "Chan fhaod," thuirt Mamaidh. "Faodaidh mi," thuirt Eilidh. "Chan fhaod, chan fhaod," thuirt Mìcheal. "Cuidich mi," thuirt Eilidh.